De sinne wie der hjoed earst noch aardich by, mar toch soe it stadichoan mear en mear bewolkt wurde. En wat wie it rêstich waar yn it earste part fan de dei, mar stadichoan kaam der ek wat mear wyn. Wol, de kommende dagen stean folop yn it teken fan simmertemperatueren en simmerwaar. Mar it wurdt takom wike ek wer minder stabyl. Jûn en fannacht. Jûn earst noch in protte bewolking. En de temperatueren om in oere of 8, ik tink sa tusken de 17 en de 19 graden. Miskien yn it oasten of súdoosten noch in graadsje heger. En de wyn, no, dy sil swak op syn heechst matich wêze, krêft 2 oant 3 út noardlike rjochtingen wei. En dan fannacht, temperatueren sa om en by de 10, 11 graden hinne. Op eilânnen noch sa'n 13 graden. En fierders frij helder waar, it klearret mear en mear op nei earst bewolking. En de wyn, dy sil swak of matich wêze en dy komt wat mear út it noarden oant noardoosten. Moarn oerdei, dan hawwe we in simmerdei. In simmerdei mei sinne, mei flink wat sinne, ek noch wolris in bytsje bewolking. De measte sinne yn de middei en sa'n 20 oant 21 of 22 graden. En de wyn út it oasten oant, ja, wat út oastlike rjochtingen wei. En dy is swak of matich. Op snein haw ik in waarme dei stean mei sa'n 23 oant 24 of 25 graden. Soe samar kinne, hear. De sinne der flink by. We kinne nei it strân, we kinne derop út. En de wyn út oast oant súdoost. En dy is matich oant frij krêftich. Moandei, tiisdei en woansdei simmertemperatueren. Moandei in pear rein- of tongerbuien. Tiisdei en woansdei ek in oantal rein- of tongerbuien. Mar ek flink wat sinne. 22 graden op moandei, tiisdei 23 en woansdei alwer 24 of 25 graden. Simmerwaarmte. En we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.